Увод у сваку победу је од рица. У остатнїх дньох мож чуц вше вецей особи зоз явного живота котри посилаю апел гражданом же би остали дома и на тот способ помогли у зопераню ширеня вирусу. Вони зложни у тим же тот час мож квалитетно препровадзиц, мож прейґ интернета опатриц рижни концерти, театрални представи, мож почац учиц даєден странски язик, а тиж так, за отримованє кондициї, мож и вежбац. Попри того же шицки змаганя того року одказани, на нам спортистом да останєме у форми кельо-тельо. Так же и вам препоручуєм, и вам апелуєм да меркуєце на свойо здравє и попри того же нє можеце висц вонка, було би добре да одробице даяки тренинґи. Хто год сце од вас, най ми ше яви да тренира з нами, овай, онлайн, кед треба, кед дахто сце. А як би зме отримали кельо-тельо здравє на високим уровню. А и наздавам ше же тото шицко досц, досц, досц швидко прейдзе, як же би зме могли наставиц зоз животом и зоз нормалнима стварами и наставиц уживац без страха, алє нєт паники, будзе шицко у шоре. Вежби треба присподобиц ґу цалей фамелиї и так препровадзиц тот час, а така активносц помогнє нє лєм у физичним, алє и у психолоґийним смислу.